Ачасем хӗлӗхсене сӗртӗннӗ-сӗртӗнмен тавралӑх асамлӑ саспа тулать. Музыка инструментне ниепле те чунсӑр япала пек хаклама ҫук. Пӗрре макӑрать вӑл, тепре йӑпанса шанчӑк ҫуратать. Юрӑ-кӗвӗ ҫынсемшӗн яланах чун уҫҫи пулнӑ. Кӗсле, шӑпӑр, хуткупӑс, шӑхлич сассипе чӑвашсем савӑннӑ та, хурланнӑ та. Ӗлӗк-авал музыка инструменчӗ калакан ҫынна турӑсемпе пӗр шая ҫӗкленӗ. Кӗвӗ кӑларнӑ чух вӑл аслӑ вӑйсемпе ҫыхӑну тытать тесе шутланӑ. Чӑваш халӑхӗн 60 ытла тӗслӗ музыка инструменчӗ пулнӑ. Паян маҫтӑрсем вӗсене упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑха кашниех алла илеймест. Йывӑҫран касса кӑларма, тӑмран йӑвалама пӗлнисӗр пуҫне кӗвӗ туйӑмӗ те пулмалла. Акӑ Эревет ансамбль ертӳҫи Сергей Федотов йывӑҫран тӗрлӗ музыка инструменчӗ ӑсталанисӗр пуҫне вӗсемпе ачасене калама вӗрентет. Ку пӗрремӗш инструмент ӑна ачасен ҫапса каламалли шахӑртма вӑл. Паян пирӗн ачасем ҫак инструментпа каласа кӑтартрӗҫ. Итлер-ха. Вот. Ну, кунта пӗтӗк ачасем валли конструкци питӗ ҫӑмӑл кунта. Ну, ҫак инструмента тунӑ чухне эпӗ ҫӑка, вӗрен, йывӑҫсене усӑ куратӑп. Кӑна эпир шакмак тетпӗр. Шак-мак, шак-мак, чук-чук, цук-цук. Вот ҫавӑн пек лашан уса пынине вӑл аса илтерет. Ирек пек. Ҫакӑн пек инструментсем тӗрлӗ те туса пӑхрӑм эпӗ. А кунта ручкисӗр, кунта ручкиллӗ. Анчах та эп тепре калатӑп, сцена ҫине тухсассӑн инструмент янӑранисӗр пуҫне тата вӑл хитре курӑнмалла. Ҫавӑнпа та кунта ҫакӑн пек оформлени, чӑваш тӗррисем пирӗн курӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Эреветӗн ҫакӑн пек инструмент та пур, шакӑртма. Вот. Ку инструментӑн ку инструмент ҫакӑн пек янӑрать. А кунта мана тата пӗчӗкреххи пур. Итлесе пар-ха. Кунта вара сасси урӑхларах тухать. Мӗншӗн? Мӗншӗн те эп шутлатӑп, ҫак шӑтӑкне тунӑ чухне ҫакӑ стенки хӑшӗн хулӑнрах, хӑшӗн синтерех. Ста синтерех унта сасси ҫӳллӗрех тухать. Аста хулӑнрах или ҫак прорези те пӗр вӑл пысӑкрах пулсассӑн сасси вара айлӑрах янрать. Ҫатӑрка ӗлӗкхи ял хуралҫин ҫакӑн пек те инструмент пулнӑ. Ялта ҫавӑн пек лайӑх мар хыпар пулсассӑн вӑл ҫавӑрттарнӑ ҫатӑркине. Мӗншӗн вӑл ҫӑтӑр-ҫӑтӑр ҫавӑн пек вот питӗ вӑйлӑ ҫакӑн пек сас парать. инструментсем пирӗн ансамбльте янӑранипе чӑваш халӑх кӗввисем пуянланаҫҫӗ, хитреленеҫҫӗ. Вӗсене итлемешкӗн ҫӑмӑл. Вот. Вӗсене итлес килет. Вара итленисемӗн хӑш-пӗрсем калаҫҫӗ те, сирӗн кӗввесене итленӗ чухне ташлас килет, урасем хӑйсемех тапӑртатса тӑраҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑ вӑл, ҫавӑ вӑл чи лайӑх пуянлӑх. Параппан, хуткупӑс, тӑмра, палнай. Авалхи инструментсенчен хӑшӗ-пӗри манӑҫа тухма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Акӑ чӑваш кӗсли те пӗр вӑхӑта шӑпланнӑ. Шупашкарти Хадяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗнче ӗҫлекенсем ӑна чӗртсе тӑратма тӗллев лартнӑ. 10 ҫул ытла ӗнтӗ кунта кӗсле класӗ ӗҫлет. Ҫамрӑк ӑру несӗлсен пултарулӑхне ӑша хывать. Чӑваш патшалӑх филармони ӗҫченӗсем вара ламран лама куҫакан юрра-кӗвве пысӑк сцена ҫине кӑлараҫҫӗ, халӑх пултарулӑхне професси шайне ҫӗклеҫҫӗ. Хуткупӑс, сӗрмекупӑс, шӑхлич, шӑпӑр, чылай музыка инструменчӗ чӑвашӑн та, вырӑсӑн та, тутарӑн та пур. Кӑшкарӗ пӗр пулин те кашни халӑхӑн сасси расна. Несӗлсен инструменчӗсене ҫӗнетсе ҫамрӑк ӑрӑва кӑтартас тӗллевпе Николай Казаков композитор «Авалхи сас» проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫак проекта тӑвасси вӑл пирӗн тахҫанах ӗмӗт ҫуралнӑччӗ ӗнтӗ. 85-мӗш ҫулта Хусантан консерватори пӗтерсе килсен Виктор Чернов текен ҫавӑн пек ӑстаҫӑ пур пирӗн. Вӑл питӗ маттур ҫын. 20 ҫул хушшинче вот пӗтӗм чӑваш музыка инструменчӗсем пирки кӗнеке кӑларма пултарчӗ вӑл. Вот вара ҫав кӗнекерен пӑхса ӗлӗк-авал мӗнле инструментсем пулнӑ, ҫавсене эпир халь ҫӗнӗрен пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн сцена ҫине кӑларса пырасшӑн ӗнтӗ. Паянхи инструментсемпе пӗтӗҫтерсе, синтезаторсемпе, сэмплерсемпе пӗрле чӑваш инструменчӗсем те калаччӑр тесе. Параппансем ӗнтӗ тӗрлӗрен, шӑпӑрсем 3-4 та шӑпӑр тутартӑмӑр шӑпӑрпа калама пирӗн ҫавал ушкӑнри ачасем вӗренчӗҫ. Халь ҫав ӑсталӑха малалла вӗсем туптаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӑл инструментсемпе калама вӗренесси вӑл питӗ хӑвӑрт пулакан япала мар. Пӗр ну, 4-5 ҫултан эп шутлап вӗренсе ҫитме пулать пуль тесе. Тахҫан авалхисем вӗсем ӗнтӗ ҫупкӑ та тенӗ пек пӗтсе пынӑ. Вот эп миҫе 5 ҫул калла Бельгинче музыка инструменчӗсен музейӗнче пулнӑччӗ. Унта 3000 ҫур инструмент. Мӗн савӑнтарчӗ, вот пӗрремӗш инструмент унта алӑкран кӗрсенех чӑваш шӑпӑрӗ унта тӑрать. Вара вӑл шӑпӑр патне пыран та хӑлхана тӑхӑнан наушниксем ӗнтӗ, и вара ҫав шӑпӑр калани унта янрать. Вӑл пире чӑвашсене савӑнтарать ӗнтӗ. Ну анчах та ҫав шӑпӑра малалла ӑна аталантарас пать. Ӗлӗк-авал шӑпӑр ӑстисем пӗр-пӗринпе ӑмӑртусем ирттернӗ. Музыка инструменчӗпе пӗр чарӑнмасӑр вӑрах калакан чи вӑйлӑ арҫын шутланнӑ. Тупӑшу вӑхӑтӗнче хӑшӗ-пӗри тӑнне ҫухатни те пулнӑ. Чӑвашсен нӑхра ятлӑ музыка инструменчӗ пулнине чылайӑшӗ пӗлмест те ӗнтӗ. Кун пирки ҫырни кӗнекере ҫеҫ упранса юлнӑ. Авалхи сас проекта пурнӑҫа кӗртнӗ май вара нӑхрана ҫӗнӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Ӑна маҫтӑрсем пӑхӑртан ӑсталаса чун кӗртнӗ. Ӗлӗкхи йыхравламалли инструмент пулнӑ ӗнтӗ. Унта пӗр 4-5 нота янӑрать. Эп шутлап, вӑл ҫак нахрана та пирӗн малалла аталантарса ҫӗнӗлле сассӑм кӑларма пултартӑр тесе ҫавӑн пек тутарасшӑн эп вӗсене. Мӗн савӑнтарать, ҫав пирӗн ӑстаҫӑсем каларӑм ӗнтӗ, эп халь эп пӗлекеннисем ӗнтӗ вот виҫҫӗн вӗсем ҫав ӗҫе пӑрахмаҫҫӗ вӗсем, туса пыраҫҫӗ малалла та, ҫавӑнпа эп вӑл инструментсен пуласлӑхӗ пурах пуль тесе шутлап. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн музыка инструменчӗсем те улшӑнаҫҫӗ. Акӑ музыка шкулӗнче вӗренекенсем хушшинче сӗрме купӑс калас текенсем сахал мар. Оркестр ансамбльсемшӗн те ют мар вӑл. Ҫапах та ӑна авалхи чӑвашсен сӗрме купӑсӗпе ниепле те танлаштарма ҫук. Пирӗн несӗлсем инструмента хулпуҫҫи ҫине мар, чӗрҫитти ҫине хурса кӗвӗ каланӑ. Сан уйрӑмлӑхсем питӗ нумай. Ӗлӗкхи вот сӗрме купӑс та вӗсем ведь урӑх хальхи пек тимӗр струнасемпе пулман, хӗлӗхӗсем вӗсем ҫавӑнпа вӑл сӗрме купӑс питӗ шӑппӑн каланӑ. Паянхи ӗлӗкхи пекех тӑвас пулсан эпир сцена ҫинчен вӑл сассине лайӑххӑн илтейместпӗр те. Ҫавӑнпа эпир вӗсене ҫӗнетсе пыратпӑр ӗнтӗ. Ӗлӗк-авал музыка инструменчӗсене йывӑҫран, ун хуппинчен, шӑмӑран, тӗкрен, тӑмран, каярахпа шӑвӑҫран тунӑ. Паян вара ытларах чухне синтетика япалисемпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах авалхи йӑла-йӗркене тытса пыракансем те пур. Зоя Игнатьева ача чухнех тӑмран шӑхличсем тума юратнӑ. Чӗрчунсене кӳлепе евӗр тунӑскерсене чӑваш тӗррипе илемлетет. Ун шухӑшӗпе тӑм шӑхличӗ чӑваш эрешӗпе капӑрлатсан кӗвви чӑн-чӑн чӑвашла тухать. Тӑм патне киленӳ пулнӑ ачаранпах. Пирӗн ялта кӗтӳҫсем пурччӗ, вӗсем ялан шӑхлич илсе килсе пире парнелетчӗҫ. Ҫав шӑхличсемпе выляма юрататтӑмӑр. Пирӗн хамӑрӑн та тӑмран пуян ҫӗр. Тӑмран тӗрлӗрен игрушкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ ача чухне. Маҫтӑр сӑнанӑ тӑрӑх, шӑхлич сасси ун калӑпӑшӗнчен те килет. Пӗчӗкреххи ҫинҫерех янӑрать. Тӑм шӑхличе ытларах чухне тетте вырӑнне хураҫҫӗ. Маҫтӑр куншӑн кӳренмест, ҫав вӑхӑтрах ун уссине те палӑртать. Шӑхӑрни питӗ усӑллӑ вӑл, ачасен ӳпкине ӳстерет. Ҫавна ытларах аслисен пӗлмелле. Именно вӑл шӑхличӗ ачасене хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли япала пӗр енчен шутланать ӗнтӗ. Унтан как музыка инструменчӗ, унпала тӗрлӗ музыка юрлама пулать. Музыкантсем пырса шӑхӑраҫҫӗ. Вӗсене итлесессӗн эп хам шӑхличсем ҫын пек юрлама пултарнине итлесе тӗлӗнетӗп. Мӗншӗн тесен ҫав пӗчӗк шӑхличпех вӗсем Кай-кай Ивана та юрласа пама пултараҫҫӗ. Или пӗр-пӗр чӑваш юррине, любой юрӑна, вот музыкантсен таланчӗ пысӑк, вӗсем тӗрлӗрен юрӑ юрлама пултараҫҫӗ. Ҫавах та тӑм шӑхличпе калама та ӑсталӑх кирлӗ. Хытӑ вӗрсен сасси тискертерех тухать. Майӗпен, асӑрханса вӗрсен сасӑ ян кайса тавралӑха илемлӗ кӗвӗ шӑранать. Ҫак шӑхличӗсене, конечно, эп ытларах килте илем кӳме тесе тӑватӑп ӗнтӗ. Вӗсене ҫын курсассӑн малтанах даже пӗлмеҫҫӗ, что вӑл шӑхличӗ. Ҫынсем пӗлсессӗн, что вӑл шӑхлич пулнине пӗлсессӗн вӗсем тӗлӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн капла пӑхсассӑн вӑл просто дедушка, асатте тейӗпӗр те. Еще он, оказывается, вӑл еще шӑхӑрма та пултарать. Сейчас шӑхӑрса кӑтартам. Пирӗн несӗлсен музыка инструменчӗсем ҫухалман. Кӑшкарӗ улшӑннӑ пулин те чӑваш чунӗ упранать вӗсенче. Чӑн-чӑн чӑваш инструменчӗпе урӑх халӑх е ҫӗнӗ вӑхӑт кӗввине каласан та сасси пурпӗр чӑвашла тухать.